not the right man for you, run at the exact same moment. If he will cross this bridge and he says, I never saw her ghost, feel free to marry him, he's the right man for you. Now I swear everyone knows that. Buonasera signorina, buonasera. Come bello stare a Roma e sognare. Mentre il comune di Roma non paga la corrente, qui a Castel Sant'Angelo rimaniamo nel buio. No, se ha parado. Y el tío, en vez de recoger el mantel, No, ci incontriamo camminando.